no ces, hnov hnov no ces koj tau tso peb tseg lawm tiag tiag no. Kuv tuaj tsis tau koom koj lub ntees nawb mog, mus zoo koj ne, tuag nco tuag ncees tiag li na. Zaum no ces mus ces txhob los tawm tsam tib neeg ntiaj teb thiab yuav noj yuav haus, tsis tau noj tsis tau haus ces ua npau suav rau yus tej tub tej ki, lawv mam nqa tuaj koj noj nawb mog. Txhob los tawm tsam peb cov nyob thoob ntuj lawm nawb mog. Kuv npaj tsis tau dab tsi ces npaj tau ib tug niag me qaib thiab ib tug niag me npua nqa tuaj ua koj lub niag me ntees xwb nawb mog. Ces mus zoo koj na, yus yuav noj yuav haus yus ua ntsuas los nroo thoob ntiaj teb hov, tsam peb paub poob ntsej muag thiab. Ua ntawd yus tej tub tej ki xwb nawb mog. Ces mus zoo koj mog, Siv Yis Xaiv Kaub cawm dev. Xaiv Kaub, yog koj yuav tuag ces txawm tuag twj ywm na, tsis tau noj tsis tau haus, ua zoo los ua npau suav rau koj tej tub tej ki mas ua cas koj yuav los ua thoob plaws peb lub ntiaj teb li? Tsis muaj dab tsi thiab, kuv twb npaj tau ob tug niag me nas me noog no tuaj rau koj lawm na, twb yog kuv siab zoo kawg nkaus li, twb npaj tau ob ntshua ntawv thiab ob tswm xya thiab. Txawm ces koj tuag kuv tuaj koom tsis tau koj los tsis muaj dab tsi tua rau koj, npaj tau ib tug nas thiab ib tug me noog tuaj ua koj lub niag ntees xwb na mog. Txhob tu siab na mog, mus zoo na, los ntsib koj no xwb mog Xaiv Kaub. Sib ntsib dua na, yuav noj yuav haus los ua rau koj tub koj ki na, txhob los ua rau peb thoob ntiaj thoob teb no na. Ces ntsib koj no xwb Xaiv Kaub dev. Tuag ncaj tuag ncees tiag ho ua cas yuav los ua tib tug niag uas ua rau neeg ntiaj teb no ceeb tag nrho li.